Эфирде Эресейни радиосуну къарачай бёлюмю. Кюнюгюз ашхы болсун, сыйлы джамагъат. «Джашауубузну кюзгюсю» деб аталгъан бериуге тынгылагъыз. Къарачайны джашы, Россияны джигити Боташланы Къанамат аскерчиле ючюн кесини джанын берген ёткюр уланыбыз. Джандетли болсун. Къанаматны юсюнден кёб болмай салыннган киногъа джигитни джашауунда этген джигитликлерини бири тюшмей къалгъанына джарсыб сёлешеди Боташланы Сюлемен. «Лети, Къанамат» деб статья бар эди газетде, «День республика» деб. Авария болады да самолёту, сора тюбюнден команда болады, начальник полётов: «Катапультируйся, бросай машину», — деб. Машинаны бросать этерге унамайын, приземлить этдиргенди да, элни башы бла, бу чынгаса элге барлыкъ болгъан самолёт. Чынгамайын. Пока самолётну элден чыгъарыб, бир поляда олтуртхунча дерсин тюшерге унамагъан самолётдан. Сора келиб командири урушхан да этиб, къучакълагъан этди, дейди. Миллетни да сакълагъанды, кеси да, самолётну да сакълагъанды. Кесине сагъыш этмегенди ол сагъатда. Миллетни къалай сакълайым дегенди. Сора миллетден ётгенде самолётну да бир сакълаялсам деб олтуртду да джерге. Урушуб командир, дейди, келиб юсюне ёрге сюелиб, дейди, урушхан да этиб, къучакълагъан этди, дейди. Мен аны айтыргъа эсимден чыгъыб кетиб къалгъанды ол сагъат. Артда киногъа къараб тургъанлайыма, шарт этиб эсиме тюшеди. А ол подвигинг джокъду кинода дегенча да болама. О, андан уллу не этериксе, андан уллу ма? Только джашауун берген. Джашауун бергени. А ол затны, затланы учитывать этмегенле, аны ишден къыстагъан сагъатда. Аны киши да эсге да алгъа излемегенле аны. Ол сагъатда ол иши ючюн да берирге тыйыншлы эди Къанаматха джигит ат, кеси саулукъдан. Боташланы Сюлемен кино алыннган сагъатда ол хапарын айтыргъа эсгермей къалгъанына къыйналады. 10 джылдан артыкъны Джаубаланы Аминат газетде джазгъан хапарын. Излеб, ол газетни да табыб, джанында айландырады энди. Алай эсе, энтда барды чурум, энтда кино салыргъа документли боламыд, суратлау боламыд? Боташланы Къанаматны юсюнден энтда айтыллыкъ, джазыллыкъ да кёб. Кёб болмай кино салдыла Краснодар крайны «Кубань кино» деген киностудиясындан келиб. Бу кюнледе кёргюзген да этдиле Къарачай шахарда, кесини туугъан эли Тебердиде да. Аны алгъан сагъатда да биргелерине да болуб, хапар да айтыб, Къарачай-Алан халкъ бирлешликни тамадасыны орунбасары Боташланы Сюлемен терен хапарлы болгъаны ючюн бюгюн студиягъа чакъыргъанбыз. Сюлемен хаджи, бу кюнледе кёбчюлюкге кёргюздюгюз кинону къалай болгъанды? Кинону мен къарадым, аллына-артына дерсин, ол презентация болгъан кюн. Бир да бек джаратдым кинону. Къанаматны гитче заманчыгъындан башлаб, къалай тюрлю, къаллай юйдегиде ёсгенни, къалай тюрлю ёсгенди, къайдам, школда да къалай окъугъанды, джумушха да юйню ичинде къалай къатыша эди, деб, былай ол тизгинде джазыб баргъандыла. Къайдам, къаллай юйдегиде ёсгенин, ненча къарнаш болгъанларын, была алты къарнаш бла бир къыз болгъанла, аталары, аналары ишлеген адамла болуб, быланы да элде не джумуш бар эсе, болгъан джумушну чабыб этиб айланнганла, ол джаш юйдегили болгъаны себебли, тиширыу джумушну да этиб айланнганла, чыртдан да, джукъдан да артха турмай, аналары, аталары неге да юретгенле быланы, чалкъыгъамы дейсе, огороддамы дейсе, къайдам, бичендеми дейсе, малдамы дейсе, неге да была тырмашыб айланыб тургъанла. Агъачда, ташда юй ишлеген, къайдам, хуна салгъан, баш этген, неге да къолларын уста этгенле быланы сабий заманларында. Сора окъугъан заманында да былай кесини тирилиги бла школда да, классларында да былай бу, былай алда болгъан сабий болгъанды. Былай тирирек болгъанды да. Сора кесича сабийлени суугъа да элтиб, ата-ана иймей тургъанларына, къатларында Теберди уллу суу барады. Ары элтиб, къайдам, у Зина деб сюрселе, къачыб сууну ол джанына ётдюрюб сабийлени, алларында айланыб тургъан аллай бир камсык сабий болгъан, кёзю джаннган. Алай болгъанлыкъгъа, атагъа-анагъа тынгылагъан, ишленмеклиги болгъанды. Саулай юйдеги да алай болгъанды. Кёб юйдегиде уллу къазанда бишмей къалмайды да, аллайын. Сора школну бошагъынчыгъа да былай лыжалада учаргъа, къайдам, былай къаялагъа миниб, зат этиб, айланыб тургъанды. Мен ол сууда, суу къобуб келсе, джууунургъа чабыб, бу, мен тенгизге моряк боллукъма деб, ол сагъатда да аллай ниет этиб тургъанды. Аны бла къалмайын, окъууну бошагъанлайына, окъургъа барама деб баргъанды авиационный училищегъа. Бир оруннга 15-16 адам болгъанды да, мунга джетмей къалгъанды. Экзамен бергенди, но джетишалмагъанды. Сора ол сагъатда ол адет алай болгъанды да, аскерден келгенлеге вне конкурса, а ол школдан келгенлеге конкурс уллу болгъан. Аны бла сора алайдан кетиб, Астраханда мореходный училищеге киргенди. Мореходный училищеге киргенди да, аны с отличием бошагъан. Келгенди да, бери немеге киреме дегенди да, биягъы мореходный, военный училище, морской училищеге. Но киралмайын, авиационныйге кирип къалгъанды. Экзаменлерин да иги берип, курсант болгъанды, аны с отличием бошагъанды, ол лётный училищени, Ейскини. Аны бла сора аскер къуллукъгъа кетгенди. Талай джерде служить этди деп, ол къайда служить этгенин да хапарын айтады кинода. Дальний Востокда бу служить этген сагъатда кесин бир да кючлю кёргюзтгенди. Лучший лётчик болгъанды стратегический лётный немеде. Андан сора биринчи орун алгъанды, уллу соревнованияла болгъанла да. Лётчик-снайпер болгъанды, лучший лётчик болгъанды военного округа. Анда ол аскер къуллукъда, Дальний Востокда служить этген сагъатда. Аны бла сора ёсе баргъанды, анда командир полка этгенле, дагъыда дивизиягъа зам этгенле, аны бла академиягъа киргенди. Бир академияны бошайды имени Фрунзе, экинчи академияны уже генеральный штабны академиясын бошайды. Андан сора командир дивизия этелле. Командир дивизиядан сора Воронежский авиабазагъа командир болады. Авиабазада уа талай минг адам служить этеди. Аланы барына да командир болуп, генералны да алайда алады бу. Кинода аны юсюнден хапар айтхан сагъатларында кесин кёргюзюп барамыла, ол ишлеген? Роликлерин кёргюзтюп баралла, роликлерин, сёлешгенин кёргюзтмейле, роликлерин кёргюзтюп баралла, ол частьлада къалай курсант заманын, лейтенант заманын, къайдам, майор заманын, генерал заманын алай кёргюзтюп баралла киносунда. Кеси сёлешген джокъду, не? Кеси сёлешген джокъду, огъай. Ол тенглери, кимле окъугъан эсе, кимле командир болгъан эселе, анга командирлери, къайдам, тенглерини хапарлары бла айтып барады. Андан сора бу аскерде самолёт бла авариясы болады да, сора ол авариядан сора муну ишден чыгъаралла. Ишден чыгъаргъанлыкъгъа бу кёкню бек сюйгени себепли, учаргъа бек сюйгени себепли, ДОСААФха барады ишлерге. Чакъыралла ДОСААФда, мунга отдел барды, управление, авиацияны управлениясы. Аны мунга берелле. Бу алайда лётчиклени хазырлап тебирейди, кесича аланы, джер-джерден келгенлени, джаш адамланы да юретеди, башха пенсияда болгъанланы да чакъырып, алайда тамадалыкъ этип, ол лётчиклени юретип турады. Сора ма бу къаугъа башланнганында бери юйлеринде да джукъ айтмайын, командировкагъа барама деген сылтау бла кетип, апрелде келип Вагнерге, Вагнерни аллай базасы бар эди, авиационный, ары кирип, алайда возглавить этип, алайда аскер къуллукъну джангыдан этип тебирейди. 36-дан кёп боевой заданиягъа учхан этгенди. Хар учханы сайын заданияны толусу бла толтуруп келип тургъанды. И арт кёзюуюнде ол майны 22-синде бу заданиягъа барып къайтып келе тургъанлай, ишни баджарып, алайда сигнал келеди, бизни аскерчиле алайда бир къуршаугъа тюшгенле да, джауну немесине, сора радио бла ашыргъан этгенле. Былай, былай, биз былай болуп турабыз, бизге болушлукъ бар эсе, бизге бир болушугъуз дегенле да. Бу аны эшитип, нёгерин ашырып, кеси къайтып келип, къалайда болгъанларын табып, алайда окъ-топ атып, аланы башларына бош этеди. Бир кере да къоймайды, къайтып келип, дагъыда бир кере. Сора ала башларына бош болдула дегенсида, учуп кетип тебирегенлейине, ракета келип, мунга тийип, неме этип къояды. Сора алайда ол биргесине айланнган, бусагъатда да ол андады. Ол айтады, муну атын, тукъумун айтмайла, бетин да кёргюзтмейле. Анда бусагъатда къазауатда болур ол адам. Ол айтады, ауазын эшитдиртелле. «Генерал в воздухе» деп, аны хаманда сагъына элле, дейди. Сагъына элле, дейди. Муну кютюп айланнганла, дейди, анда джаула. Аны чыкъгъанын, учханын билип, кютюп тургъанла, дейди. Ма аны бла къалай эсе да билип къоюп, бу учуп айланнган. Сора эслеп, муну ызындан тюшюп, уруп къойгъанла деп, аллай мнениеге келелле ала. Но аны ол джигитлик этгенин, кесини джашауун бергенин, ол джашланы башларын алыу ючюн, ол аны немеси эди, дейди, былай ёмюрде да халиси эди, дейди, служить этген сагъатда да хаманда айта эди, дейди, аны. Керек заманда артха турмагъыз, джашауугъузну берлик эсегиз да, кесигизни, тенглеригизни, адамларыгъызны атып къоймагъыз деп, хаманда айтханлай тура эди, дейди. Бу джолда ол Вагнерге келгенинде, къурай тебирейле да лётчиклени. Ол сагъатда да бу, ол бывший лётчиклени чакъырып, дейди, соргъан эте эди, дейди, звонить эте эди, дейди. «Надо родине послужить. Не дейсе, келликмисе?» деп, «Надо родине послужить» деп, алай сёлеше эди, дейди. Эм аны бла джыйылгъан элле, дейди, ол таныгъанла, ол билгенле келиб, бары да неме этдиле, дейди. Энди мен ангылагъаннга кёре, кинону аллына-артына дерсин, бу джаш тёлюге юлгю болурча, бу джаш тёлю билирча, Къанаматны сабийликден да ол джерин, сууун, адамын сюйгенин кёргюзтеди. Джуртун сюйгенин кёргюзтеди. Къралын сюйгенин кёргюзтеди. Кърал къуллукъда тюзлюк боллугъун айтады. Къралны сакълар ючюн, къайдам, адамынгы сакълар ючюн, джанынгы сакълар ючюн, джанынгы аямазгъа керексе деб, аны келтирелле, анга келтирелле. Мен бир да бек джаратдым бу кинону. Кимле элле сёлешгенле былай ичинде, былай айырыб айтырча? Алайда интервью алгъанлары муну командир полкасы, муну бла бирге служить этген да барды, барды, в основном полковникле элле сёлешгенле. Къарнашы Мурадин сёлешди бир-эки-юч кере да. Уллу къарнашы Марат да сёлешди, интервью берди. Ол сабийлигинде, джашауунда къалай болгъан. Школда учительлерине интервью алгъанла, ала да уллу сый бериб, махтау бериб сёлешдиле. Къаллай сабий болгъанын, къалай окъугъанын, спортда къалай тюрлю неме этгенин. Командири да бири айтды, энди сагъыш бир этигиз, дейди. 60-летний пенсионер тысячный прыжок делает, дейди. Парашютдан. В его возрасте редко ким чынгайды, дейди, парашютдан. А ол а кюн сайын чынгайды, дейди. Кюн сайын. Ары барыб чыгъыб тюшмесе, тынчлыкъ табмай эди, дейди, алай эди, дейди. Самолётха да алай эди, дейди. Ол служить этген сагъатында кюнюне эки-юч кере учуб тюшмесе, дейди, джерге, тынчлыкъ табмай эди, дейди. Хар ким бирер кере учсала да, уже былай дыгалас этиб, азыракъ учаргъа излеб тура. Бу а кюнюне эки-юч кере учмаса, тынчлыкъ табмай эди, дейди. Ма алай эди. Сора самолётланы алты-джети тюрлюсюн освоить этгенди бу. А самый сложный самолёт ол освоить этгени, ол бочканы этген. Ма былай самолёт бир моментде былай тохтаб турады воздухда. Не бери тюшмейди, не ары тюшмейди. И ма былай учуруб барады аны. Высший пилотаж дейди аны, каждый да эталмайды, дейди. А бу эте эди, дейди, аны. И аварияда ма аны этеме деб болгъанды, дейди. Джыйылгъан миллет кёбмю эди? Кимле? Топ-толу эди университетни актовый залы, топ-толу эди. Анда 350 адамгъа да ол зал. Проходларында да сюелиб тура эдиле миллет, сыйынмайын. Мен сёлеширге чыкъгъанымда, поздравлять этерге, немени, награждать этерге, ол сагъатда кёргенем, зал толуб тургъан. Кимле келтирдиле кинону, ким? Баш редактору Сынкова Ирина Владимировна деб, директорду ол кинокомпанияны. 45 минутха салгъандыла, кеслери къараб, цензураны да ётюб, къол салыб, эркинлик бергенле, келтириб, биринчи прокатны бизде этдиле. Энди къайда кёргюзтюрюкле? Энди муну Карачаевскде кёргюзтдюле, 26-сында эллеринде кёргюзтгенле. Нижний Тебердиде, анда кёргюзтдюле. Энди прокатха чыкъды бу, кеслеринде кёргюзтюрюкле да, ма бусагъат барлыкъла да, кеслеринде да презентация этерикле. Сора андан сора прокатха кетди бу. По кинотеатрам России дедиле, къралны кинотеатрларында, сора соцсетледе да, и бизде да уже сёлешгенбиз деди ол Ирина Владимировна, Архыз 24 бла ГТРК-да да кёргюзтюрюкле, деб алай айтды. Неден башланнган эди? А башлагъанлары андан башлагъан эди. Меннге звонок келеди да телефоннга, меннге сизни телефонугъузну бергенле. Мен Сынкова Ирина Владимировна, Краснодарский Кубань киноданма, Къанаматны юсюнден кино салгъан излейме, мен сизге тюбей аллыкъмамы барсам, дейди да. Да келсегиз, звонить этерсиз дейме да, келелле да, ма былайда Черкесскде звонить этелле, мен встречать этеме аланы, тюбейме. Сора соргъан этеме, а нек, сиз нек башладыгъыз, нек сизге поручать этилгенди десем, огъай, дейди. Мен аны юсюнден немечиклени кёргенме, дейди, сюжетлени, ол Соловьёв айтханны, башха сёлешгенлени. И джюрегим термилиб къалды, дейди, бу адамгъа мен кино салмай къоймам деб. Сора барама да, тамадаларыма айтама да, эркинлик берелле, командировкагъа да ашыралла, дейди. Аны бла келгенме сизге, дейди. Чыртдан да киши меннге этме, мадарынг джокъду, эт деб киши да айтмагъанды, дейди. Мен кесим джюрегим алды да, дейди, бу адамны. Ол аны поступок, аны ол джигитлиги, ол джигерлиги адам айтырча тюлдю, дейди. Ол алайда кетиб къалса да, эркинлиги бар эди, дейди. Нек кетиб къалдынг, болушма деб киши да айталлыкъ тюлдю, дейди. Биле тургъанлай, аны агъызыргъа боллукъла алайда. Дагъыда къайтыб келиб, ол джашланы бош этиб башларына, кеси биле тургъанлай, ма алай отха тюшюб къалды. Мен ол сюжетден кеталмадым, дейди, джюрегим къоймады, дейди. Да бек сыйы чыгъарыкъды киносуну. Ма мен алай ангыладым кинону. Ма бюгюн оны школлада студентлеге, затлагъа ма бу кинону кёргюзтсенг, ма ол джюреклери алмай къоярыкъ тюлле кинону. Ол сабийликден муну жигерлигин кёргюзтюп барып туралла. Ма алай ёсюп. Юлгю боллукъ. Ол сабийликде, ол студент болгъан, курсант болгъан заманчыгъы, бирине киралмай, бирине кирип, бирине киралмай, пока военный болгъунча дери тохтамагъаны, военный болгъандан сора да ол ишлеген жеринде кесин сюйдюргени, кесин алдыргъаны, командир болгъанында да хар подчинённый бла саламлашхан эте эди, дейди, ма былай къолу бла. Хар сан айланып, адамлыгъы. Хо, хар бири бла сёлешип, сора хаманда соргъан эте эди, дейди. Семьянг, юйюнг, кесинг, къалайса, алаймыса, былаймыса, не кереклигинг бар деп. Ма алай отеческий немеси бар эди, дейди. Сора хаманда айтханлай тура эди. Иги билигиз къуллугъугъузну, къралны защитниклерисиз, сиз къралны адамларысыз. Кърал сизге къарап турады. Керек болгъан сагъатда биз жан бере керекбиз. Биз аллай адамлабыз деп, ма алайгъа хаманда юсдюрюп, ол жюреклерине аллай немени салып тура эди, дейди. И кесин да жашау алай эди, дейди. Сора ма аны кёргенле, бу сабийле болсунла, студентле болсунла, жаш тёлю бары да, мен да мунуча болайым дерге, ну, 10 этип, бир сегизи уа точно болгъан дерикле деп, мен алай сагъыш этдим. Меннге жылым жетген адам, мен къарагъанымда, жангыдан мен да ол жашауну ётерип кёрейим дегенча болдум. Ангыламыса, ма алайды, кинону сала билген ол адамны тиширыуну, сау къаллыкъ. Мен аны сахнагъа чыкъгъанымда айтдым, кёлюме келген ол тиширыугъа. Ну, кесими атымдан, Боташладан да бир саугъа бердик, грамота, къайдам, къарачай-алан халкъны юсюнден да. Ну, муну башлатхан къарачай-алан халкъды презентацияны. Мен кесим былагъа да тюбеп, тамадалагъа да, алагъа да письмола жазып, Таусолтан бла институтну юсюнден сёлешип, алай да этсек деп, адамлары ыразы болдула. Эт, Сюлеймен, сенсе, давай, дедиле. Аны бла башлап этдик да, но чыртдан да бир мен сокъуранмайма этилген затха. Ол жыйылгъан миллет жылай элле залда. Мен былай телефон бла артыма къарайалмайма да, сора телефон бла этип къарайма да. Былай этип, кесим да жыларгъа жетип тура эдим, аллай. Бир да кючлю салыннган. Мен жаратдым кинону. Энтда не зат этилирге тыйыншлыды сени оюмунг бла жигитибизге атап? Энди ма бюгюннгю кюнде этилгенлерин эшитгенсе да, эсгертме ара шахарда, былайда парк Героевлада салыннганды, Жашил Айрымканда салыннганды эсгертме. Андан сора эки парта герой ачылгъанды шахарда, Жёгетей аягъында ачылгъанды, Карачаевск районда кесини школунда ачылгъанды аллай парта героя деп, муну аты бла. Къайдам, орам аталсын деп, общественный организацияны аты бла мен къарачай халкъны аты бла жазып бергенме, мэриягъа ашыргъанма. Нальчикде эшитгенсе да орамны атын атагъанларын. Къайдам, тышында кёп зат этилгенди. Энди мени сагъатым мында этиллик зат не къалгъанды десенг, ма бу орам аталса, ара шахарда. Имени Героя Российской Федерации деп. Къайсы орамгъа аталса? Къанаматны аты бла. Энди кесимча сагъыш этгеним, былай, бу миллет кёбюрек жюрюген жерде. Сёзсюз да. Энди майна объездной трасса дейле да, алайда эл о жанында да, жолну бу жанында да эркин эл къуралып турады. О жанындан келген болгъан миллет, Кавминводдан келген миллет ол трасса бла жюрюйле. И бусагъатда ол жолну этип бара туралла, ары къыйырына чыгъарырыкъ бла. Ма ол орамгъа аталып къалса, уллу неме да салып, трафаретми дерикме, баннерми дерикме, былай уллу салып, именем вот этого человека названа вот эта улица деп, белгили болурча, не зат орам. О жанындан да бери, бу жанындан да ары. Ма алайда аталып къалса, андан табы да жокъ эди. Алай болмаса, сора городну ичинде энди бир гитче орамчыкъны берселе, ушагъыусуз боллукъду. Энди ол современный Россияда биринчи жигитибизди бу, бизни вообще республиканы. Мындан сора жокъду. Ма бу кинону салгъан Сенкова Ирина Владимировнагъа бизни республикабыз заслуженный журналист Карачаево-Черкесии берилсе, тынчлыды. Бизникиле этерик ишни этгенле ала. Бизникиле, бизни культурабыз этерге керек эди аны. Бу къралда, ма мен билип, жангы Россияда алгъынчы быллай бир кино чыкъмагъанды. Бир адамгъа ма быллай сый берилип, бир кино да, кино чыкъмагъан. Не документальный болсун, не художественный болсун, бир зат да жокъду Россияда. Ма бу биринчиди. Мен сордум аны кесине, Ирина Владимировнагъа. Быллай кино энтда бармы, хапарынг бармы дегенимде, жокъду деди. Манга ол звание берилсе, тынчлыды. Тынчлыды. Бизге да сыйды. Жигит да болмагъа эди да, жаны жашагъа эди. Сау бол, Сюлеймен хаджи, келип хапар айтханынга. Къанамат жигитибиз да жандетли болсун. Бизни кете мында болгъан къыйын урушха. Нархы ауушда къарайма мен хар бет джанташха. Кези-кези сылайма ма бу ташланы. Сылагъанча джараларын ёлген джашланы. Сылагъанча джараларын ёлген джашланы. Хар къуру да бери келсем, кире сагъышха. Гюлле джыйыб салама мен хар бет джанташха. Кези-кези сылайма ма бу ташланы. Сылагъанча джараларын ёлген джашланы. Хорлам ючюн джан бердинг дей хар ёлген джашха. Аллагъача сый береме хар бет джанташха. Кези-кези сылайма ма бу ташланы. Сылагъанча джараларын ёлген джашланы. Сылагъанча джараларын ёлген джашланы. Тау къушну уясы, бизни ата джуртубуз, ой, оюлмазлыкъ къалабыз. Сенде туугъанла, сенде ёсгенле, бизни атабыз, анабыз. Къарачай, Къобан башланад мындан, юч ёзенден акъгъан юч суудан. Къарачай халкъны керти ата джурту, къарт джурт Акъурзукъ, Учкулан. Къулакъ суучукъларынг, джай джолчукъларынг къара тийреннге барады. Атала ишлеген кёп затынг энтда кёзден кёрюрча турады. Къарачай атны, сен бизни халкъны кёп сакълагъанса джауладан. Власть киргинчи, эркинлик бергинчи, чыгъар-мадар болмай тауладан. Бу элледен а багъалы ким болур, бу ёзенледе туугъаннга? Къайда жюрюучю жерлеринг? Бир-биринги сюреп, чалдышлагъа мине, сабийликде ойнаучу тенглеринг. Эски ата журтубуз, багъалы элибиз, Къарачай сенден чачылгъан. Къарачай халкъны керти ата журту, къарт журт а Хурзук, Учкулан. Оймахар ёзен, унутмаз сени кёрген кёз, алдагъан Гокка тауларынг. Тик къулакъладан, жайлыкъ ачытладан агъадыла шоркъа сууларынг. Къобан бойнунда, ёзен а къойнунда чайкъалады нарат чегетинг. Бирин а кёрсенг, бирин а ма унутуп, барды тюрлю-тюрлю кёгетинг. Къобла салгъанча, жулдуз а жаннганча, кёкге ханс болуп кюн бетинг. Кюн тюбюне тиймеген, жауса суу иймеген, барды наза-наза чегетинг. Къанатлыла жырлай, къууанып а тынгылай, чегетлеринг бла тебиресем. Кирсиз хауангдан солуп, санларым женгил болуп, мийик тауларынга ёрлесем. Хар къулакъ башында кём-кёк а кёллеринг, кюзгю орнуна къараргъа. Къара сууларынг, татлы кёгетлеринг дарман орнуна жараргъа. Жай деримеген, тюбю кёрюнмеген барды бу къойларынг, къарларынг. Къая бетлеринде, кюн а бетлеринде отлайдыла кийик малларынг. «Жашауубузну кюзгюсю» деген бериуню муну бла бошайбыз. Эсен болугъуз, сыйлы жамагъат.